Sunparnak vialte Bawipa nih co dih ko seh. A nuam tuk hringhran. Kal ṭhan usih. Ah, khuaruahhar bak tutan kan mino camp ah Thiang Thlarau a cawlcang i kan nau le nunnak cungah Pathian nih rian a ṭuan i khamnak a fiang lomi kan nau le zong khamh an fiang i tu cu ka thi ahcun van ka kai bak lai Jesuh thawngin kham hnangamnak ka nei cang tiah tati khanmi kan nau le an tampi. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kuzabei beng in Jesuh sinah sunparnak pek hna usih. Khuaruahhar bakin zahan zan ah kan nau le pawl nih tati an khan i mitthli bak he pumh apnak he Jesuh sinah an nunnak an i pek kan hmuh tikah Bawipa ka thangṭhat. Bawipa cungah kaa lawm i cun Khrihfabu pi nan cung zong kaa lawm. Pastor te siseh, cun Khrihfa upa nu le pa vialte thlacam a bawmtu nan cungah lawmnak biachim cawk lo kan nei. Bawipa nih thluachuahnak in pe chin seh. Hmailei zongah kan mino kan fale pawl a lamkip in an ṭhang khawhnak ding caah i zuam chin hna usih tiah chim ka van duh. Kei zong hi bantukin nan fale ca i cawnpiaktu dingah na kan auh na kan sawm caah kai lawm taktak a si. Cun tuchun nan Khrihfabu hi pulpit ah thawngṭha chim khawhnak ka voikhatnak nan Khrihfabu hi thawngṭha chim khawhnak thluachuah ka co caah Bawipa ka thangṭhat. A caan cu van kal cuahmah ko nain tuchun voikhat te lawng hi nan sin i caan hman ding a si. Zeitik ah kan i tong ṭhan lai ti cu chim awk ṭha lo. Hmaikum ah maw kum nolh lei ah maw timi cu chim awk ṭha lo caah khin caan kha tawi le sau ti kha si lem lo in ti lungsau nawn te van ṭhu phot rih ko. Cun nanmah biang si ko i ka hna ngam. Tunai ah pastor pa zong nih siseh, chairman pa zong nih siseh, a van chim i caantlaitu zong nih lungre theih hrimhrim hlah, na duh zat in chim ko van ti le cun kan zoh hna tikah hin thawngṭha ṭam halmi mit au lawng tein nan au hna tikah hin thawngṭha chim ding zong ka lungtho chinchin. Thiang Thlarau tu nih lam kan hruai ko seh law a thar in thlarau lei thazaang thar, thlarau lei thluachuahnak si dingah Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Keimah kong tawi tein introduce nak ka von chim hmasa lai, cu hnu ah chim ka timi thawngṭha le ka von lut colh te lai. Ka pa hi Zokhua si, ka nu hi Falam si. Ka nu le ka pa nih kan thi tak cang. Kei hi Shan ram ah ka chuak. Kum thong hnih kum ah ka nu nih kan thi tak, kum thong nih kum li ah ka pa nih kan thi tak. Unau pathum kan si. Kei hi Falai ka si, pa pahnih nu pakhat. Cun 2004 ah ka pa thi hnu ah Malay ka phan, 2007 ah US ka rak phan. Kawl lei lawng te ka pa kha ralkap si caah Kawl lei lawng te ka rak ṭhang i Lai holh hi ka thiam bak lo. Ka nu hi Falam a si caah Falam holh hi ka khat hnih te ka van thiam. Khi a chim khomi ka si tuk lo. Cun US ka phan hnu lawngah Laimi sinah ka van i chuah tikah Lai holh kha tu ka holhmi Lai holh hi US phan hnu i hmangmi cawnchommi a si. Malay ka um lio ah Lai holh thiam loin Zotung pawl sinah ka rak um i Zotung holh tu tlawmpal ka rak thiam. Mah kha Pathian rianṭuan hram thawknak ding ca i Bawipa nih a ka pekmi a si i Zotung holh ka thiamnak nih khin ka nun kaa thlen hnu ah 2012 ka nun kaa thlen hnu a hmai kum 2013 Pathian nih ka ṭuan lai ti tikah Zotung pawl sinah Bawipa nih innka a ka on i Zotung holh tein khan Kawl holh he cawpa in Zotung pawl sinah thawngṭha chim i Pathian nih ṭuan hram ka rak i thawknak cu a si. Ka nupi hi Senthang mi si, Surkhua si, Iangchin pa a si. Fapa pakhat le fanu pahnih thluachuah kan co, fa pathum kan nei. 2012 ah Bawipa dawtnak ka thei, ka piang thar. 2013 ah Bawipa nih a rian ṭuan dingah vawlei rian ka ṭuanmi kei kha holh rian ka rak ṭuan i Tyson thahnak ah khan si ma cu rian chuah tak in free evangelist in thawngṭha chimtu dingah Bawipa nih ka auh caah cun Khrihfabu zong lakha kan pek lo, aho Khrihfabu hman zong nih hin sponsor pek um lo i zumnak in kan nuva te thlacamnak in Pathian nih ṭuan hram kan i thawk. Pathian in khuaruahhar in lam kan hruai. Israel pawl seram lam hruai bantuk in American ah cun lahkhah ngei lo bak in kal hlan timi hi cu Mirang pawl sinah ka chim han khuaruahhar kho tuk, an zum kho ngaingai lo. Khuaruahhar Bawipa nih ka umpi i kum khat hnu kum khat. Cun 2016 ka van phan ah hin Bible siang ka kai, online sin Bible siang ka kai, 2018 ah ka lim. Cun 2019 sin kan Khrihfabu nih Garden City, Kansas State ummi nih an pastor, cantling pastor an kan lak. 2019 hnu ah full time in pastor ka ṭuan i a kan sawmnak Khrihfabu tete ah tu bantuk in thawng chim ka kal i 2022 ni kum ah cun a donghnak bik ah kan Khrihfabu hi khua fate si caah hin um thai ding hohmanh tim lo. Cucaah an ṭhial an ṭhial le a tangmi mi tlawmte cu khah nanmah zong ṭhial ding si ko le kei pastor bik na kan ṭhial tak cu ṭha lo ka ti i anmah zong ka ruah i anmah tu kha ka forh lawlaw ṭhial ko usih van ti le nikum ah nikum June thla ah kan dihlak in kan ṭhial dih i dong hnih te lawng tang kan ṭhial lio cu zong cu ṭhial ding a si. Green card le citizen an hngak ruangah khan an rak ṭhial lo kha si. Indiana kan ṭhial dih kei kha Saya Thong Lin Mual Hlun te Khrihfabu ah member kai pek tu hi Indiana ka umnak kum khat a si. Indiana ka ṭhial hnu cu nihin ni tiang hi free evangelist in ka um rih i an kan sawmnak Bawipa nih ka onnak Khrihfabu tete ah tu tiang thawngṭha chim kal cuahmah mi si. Nihin zong nan sinah Pathian thawng ka van phan. Cucu ka konglam tawite in keimah ka nun ka sining ka tuanbia tawite in ka van chimnak ka van chim khawhmi cu a si. 2016, 17, 18, 19 kum li chungin Kawlram ah kum fatin te ka tlung i mission rian ka va ṭuan. Naka lei zongah ka phan. India lei Naka len si loin Kawlram Naka kha si. Khakha ram kha ai dang mu. India Naka si lo kanmah Zakai Tai Thapai ummi Naka tu ah khan ka va tlawng i kum li chung Pathian zaangfahnak in mission ṭuan khawhnak cun Lai lei zongah innka kan onnak Khrihfabu te tiah crusade tuan khuakhat hnu khuakhat ka kal i a kum khatnak le bang cu 2016 ah khin zarh 12 chung Khrihfabu pahlei nga sinah khua nga ah khin don din lo tein zarh khat man ni khat man din lo tein crusade ka tuah khawh i Lai lei zongah Lai lei sining kha ka van hngalh chin chin i Laimi ka van chuah tikah mah tikah Lai lei kan sining le Naka lei ka va phan tikah Naka i an sining khi ke ka lung chungah a rak rami maw tuchun kan cawnpiak dingmi Pathian bia ai pehtlaimi si caah khan biahmai ṭhi phun ka van langhternak kha a si. Laimi zong hi hlan lio ah a liam ciami kum 50 hlan ah cun Naka miphun pawl atu lio i an sining bantuk pei kan rak sifak tuk ko hi ta timi kha upa pawl nih hin hi hmanthlak le video pawl an hmuh a kan chim tawn. 2017 Hakha ka va kal i kan pa le deuh pawl kum 60 cung deuh pawl nih an zoh tikah mi hi mission ka ṭuannak hmanthlak tete pawl an hmuh tikah eh ka fa na kalnak hi cu kan ngakchia lio i Laimi kan sining pei si ko hi ta tiah mizan zong ah khin pastor pa zong nih hin camp ah khan van chim i cu hmanthlak cu pakhat hnih hrawng cu ka van zoh ta le kanmah Laimi sining maw tu cu ka chim mi thawngṭha hi biahmai ṭhi phun si lai ca zaangfahnak tein kanau hmanthlak te pawl khi okay cucu khua pakhat si lungcung bak i khua a dirmi pawl si. Next hmanthlak cun an ngakchia tete pawl an inn pawl zong camphiu inn pakhat hmanh nak um lo di di le thing rua he khan an rak sakmi inn hna an rak si an rak si fak bak ve la a hlan lio i kum 70 80 kan Lai mi sining bantuk khan ke upa deuh pawl cu nan theih deuh lai. Next hmanthlak pawl van hmeh thluahmah ko. Cucu an biakinn pakhat te a rak si i atu i an biakinn le atu in an biakinn van tah selaw thlau ngai te an nih an ṭhutdan le atu in a ṭhutdan pawl hi an pulpik le atu na pulpik hi van tah selaw a kannih cu anmah nakin cun atu lio kan dirhmun ti bia si maw thluachuah a co tuk bakmi kan si hi. Next hmanthlak te hi biakinn pakhat si an ṭhutdan te pawl hi van zoh law thing bak kha chim hau lo te mati ning te kha an rak hmang. Khrihfa a simi te Khrihfa an tam lo, tlawmpal te lawng an si. Mah kha hi ti te cun biakinn te an rak sak hna, an rak i pum hna i cun next month hla hi hi zan ah biakinn um lonak khua ti bantuk ah hin a van mui ngai le si inn ah hin kan tuah kan cawnpiaknak van nei. Cun next month hla hihi an sining angki te an hruk i bau mi sau hruk le ma ke hi angki zun thum hrawng ka hrut i angki leng zun hnih cu tluk ka ca ki an ni an ca angki lo zong anga anga kan ti lai maw. Next month hla an sining tete pawl hi hi kan inn na hi choka salong maw innpi bak si, special guest room si mi hi. A kik tuk tikah an heater bantukin mei kha tap tapi cu si lem lo nain khakha mileng ca i lum seh ti an tuahmi khakha an i inn ah khan amen innpi ah khan kan innak si. Next month thlak hihi inn a rem lonak ah leng ah thlam te kan sak i thawngṭha kan chimnak te pawl. Next month thlak hihi rawl thlacamnak in ka rak hmannak inn pakhat te a si. Hlan lio kanmah Laimi zong a liam ciami kum 50 cung hoi te ko seh hi bantuk te kan rak si fa. Thank you so much. Za cang kana cucu kan rak si hna ko upa deuh pawl tu ah a lungfim cangmi kum 30 cung paopaoh nih cun Laimi kan sifah zia khi nan van hngalh ko lai. Hi bantuk tein kan pupa hna pawl zong nangmah chan si lo hmanh ah hin Ka pa le chan, cun kan pu le chan ah cun kan Laimi hi hi tluk tein an rak si fakmi hna an rak si timi kha chim ka von duhmi cu a si. So, zoh law kha bantuk misifak a simi Laimi kha Pathian nih a kan cawisan i tu ahcun hi Laitlang khuate takte a sifakmi zei lungvar sui zong chuak lomi saipio i muimiu i zong ṭhat lomi aumi lomi te ko seh sipuai ngaingai ding i tlak tuah khawh lomi Laitlang tlangram ihsin Pathian nih a kan cawisang i hi dirhmun ah nang le kei kan phan. Nihin i na ei le din pawl, na hnipuan, na inn, na ṭhutdan, na capuai, na ihkhun vialte khi Lai lei i na um lio i na inn na lo le na hnipuan na ei le von tah selaw atu hi Lai lei dirhmun in von zoh selaw mirum bak na si cang he. Si lo maw? Thluachuah a co bakmi kan si hi Laimi hi thluachuah a co bakmi si. Takte si. Cucu a ho thawng in dah a si tiah cun Pathian Jesuh Khrih thawng in Mirang pawl nih mission rian a rak kan ṭuan i kan ram ah thawngṭha an rak chim i Pathian kan theihnak in kan pu hna kan pi le hna nih kan pa le pawl nih kanmah hlanpi zumtu hmasa pawl nih Pathian an rak zumh i an rak cohlan i khuachia biakmi miphun in thing le lung biakmi miphun in Pathian an rak zumh i an rak biak caah hi thluachuahnak kan pa le kan pu le pawl i an thlaici an tuhmi an thluachuahnak cu nang le kei nih hin a tefa hna nih atu ah a takin kan comi cu a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Jesuh thawng lawng tein atu i thluachuah kan comi si. El awk zeihmanh a um lo. Misifak kan si, a fim lomi miphun kan si. Kan ram ah kan Laitlang ah zeihmanh a chuah lomi kan si. Cu tluk in a sifakmi dirhmun in Bawipa nih an cawisan, thluachuah an pek. Pathian thluachuah co bakmi fanu fapa le kan si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cule tawi tein thlacamnak von ngei ta usih. Zangfahnak te von ka dir piak ko u law. A dang thlacamnak si lai lo, lawmhnak biachimnak thlacamnak kan nei lai. Pakhatnak, zungzal nunnak a kan pekmi cungah lawmhnak bia kan chim ṭi lai. A fapa neihchun a kan pek, Jesuh nih nunnak pek in vailam ah a kan khamh i kan phu tawk lo bakin zungzal nunnak a lak bak a kan pekmi cungah lawmhnak bia kan chim lai. Thiang Thlarau cungah lawmhnak bia kan chim lai. Hi tluk misifakmi miphun kha hi bantuk ram nuam US rampi ah thluachuah a kan pek, a kan cawisanmi cu kongah lawmhnak bia kan chim hna lai. Na thluachuah vialte von rel ṭhan law lawmhnak bia chim law cun a donghnak bik ah tutan kan khem ah Bawipa nih khuaruahhar in kan mino hna sinah Thiang Thlarau ai phuang i kan mino pawl tamtak an i thleng i mitthli bak he an nunnak Pathian sin an ap ṭhanmi cungah lawmhnak bia kan chim ṭi lai. A dang thlacam a hal si lo, lawmhnak biachim thlacam bak si lai. Donghnak bia sau bik thlacamnak amen kan hrawm ṭi lai i Pathian bia kan peh ṭhan lai. Maw thlacam ṭi hna usih. Lianngan bik Bawipa na min thangṭhat um ko seh. Bawipa na cungah kai lawm. Na kan dawt tuk caah hin Bawipa na fapa neihchun te hi vawlei cungah na rong thlah i kan caah kan aiawh in chiatser in dingah thihnak in dingin Bawipa na fapa neihchun te pek siangin na kan dawtmi dawtnak cungah ka Pathian na cungah kai lawm. Vawlei khuaruahhar dawh takin na kan serpiakmi niceu dawh na kan pek, khalar phuntling na kan serpiak, ei le din phunphun a thlum al a kham a thor a thak a phunphun na kan serpiakmi cungah Bawipa kai lawm. Ka Bawipa ka Pathian nu cu lawng ma si lo ka Bawi Jesuh na nunnak pek in kan aiawh in vailam cungah thihnak in tuar riangmang in nunnak in na kan khamhmi cungah zungzal nunnak alak na kan pekmi cungah kai lawm. Ka Bawi Jesuh nangmah thawngin a si. Nunnak pek in na kan dawtmi Bawipa na dawtnak cungah kai lawm ka Bawipa. Cu na kan dawtnak cu fian khawh hngalh khawh ning in Thiang Thlarau na rong thlah piak caah Thiang Thlarau na cungah hin kai lawm. Biatak hngalh khawhnak sertu Pathian thei khawhnak khamtu bawi taktak Pathian taktak biak khawh hngalh khawhnak thluachuah na kan pek caah kai lawm. A sifakmi miphun kan si. Thing le lung biakmi miphun kan si. Tlang miphun kan si. Zeihmanh sui le lungvar a chuakmi miphun kan si lo nain na kan cawisan i Bawipa Laitlang khuate sifahnak ram in vawlei cung i a rum cemmi ram a simi US ram ram thumnak ah Bawipa thluachuah na kan pek na kan cawisan caah ka Bawipa na cungah hin kai lawm. Hi vialte ka Bawi Jesuh nangmah thawng kan comi thluachuah a si. Inn ṭha na kan umtir, kan sak lomi inn ṭha, kan ser lomi lam ṭha, Bawipa kanmah nih kan ser lomi motor ṭha ṭha, kanmah nih kan zuah lomi satil, thlaici kan cin lomi pawl ei le din thawthaw na kan eiter caah Bawipa khim tein na kan umter kai lawm. Nipuan dawhdawh Bawipa Hi bantuk te biakinn ṭhapi sound system ṭhapi man khawhnak thluachuah na kan pek caah kai lawm. Bawipa thluachuah rel cawk loin Bawipa na kan pek i nifatin te ei le din thawthawn Bawipa na kan cawmmi dollar ei khawhnak chawva hmuh khawhnak thluachuah na kan pekmi cungah kai lawm. Bawipa cawn nili ni kan nau le zong camp chungah in khuaruahhar in na dawtnak zumawktlak Pathian na sinak na phuang ṭhan i mino tam tak nun na thlenpiak ṭhan i na dawtnak Bawipa a tak in na tehter ṭhan caah na min thangṭhat um ko seh. Bawipa ka Pathian nung sunparnak vialte nangmah kan in pe dih. Hi na dawtmi na Khrihfabu hi ECBC zong tuchun thawngṭha a ngaimi tuchun hika biakmun ah telmi siseh online a ngaimi vialte zong Bawipa Co seh ti na kan duhsak piakmi thluachuahnak rumnak taktak hi hi vial lawng a si rih lo zia an hngalh khawh nakhnga an thlarau mit cio on piak ko. Bawipa a tak tein nangmah duhning tein a zeilei paoh tein thlarau lei ah patling nutling an si i rumnak taktak simi chunglei rumnak thluachuah rumnak a co khomi an si khawh nakhnga Jesuh min thluachuah ka pek. Lam kan hruai kan bawm ko sawh tiah khamtu Jesuh min thla kan cam Pathian. Amen. Kan ṭhu ṭhan hna lai maw? Tuchun cu zeilei paoh in a rummi nun kan neih khawhnak ding caah thawngṭha kan hrawmh hna lai. Zeilei paoh te a rummi maw chawva lawng si lo zeilei paoh te a rummi cucu kan Pathian nih a kan duhsak piakmi cu a si. Tunai ah kanmah Lai miphun bantuk tein a sifakmi nakah miphun pawl ka van langhter i tlawmpal te hlan lio i kum a liam ciami kum 70 100 lio kan Laimi kan sifahnak na von hngalh i atu thluachuah na comi hi Bawipa thawng in a si el awk zeihmanh um lo Jesuh thawng in a si. Jesuh nih thluachuah a kan pek caah hi thluachuah hi kan comi a si. Sihmanhsehlaw ko kan atu hi thluachuah na co cang a hmaan el awk um lo nain atu na comi thluachuah hi Bawipa nih pek an tinhmi thluachuah a dihlak a si rih lo. Na comi thluachuah hi 100 hi Pathian nih co seh ti in ti seh law nangmah cu kan thei lo. Keimah le keimah hi thlarau lei zongah Pathian bia tlawmpal ka van pemh cang i cun chawva lei zongah siseh fimnak lei cunglei rami fimnak in siseh Pathian rianṭuannak lei ah siseh dawtnak lei ah siseh thluachuah ka comi hi tahfung ah ka hngalh tawk tein ka von cuaithlai chun i Pathian nih co seh ti a ka duhsak piakmi 100 siseh law atu hi 20% man ka co rih lai lo tiah keimah te kaa hmuh ning cu a si. Ka co rih lomi a tam tuk rih. Ka pemh rih lomi a tam tuk rih. Ka fian rih lomi Pathian bia a tam tuk rih. Nang teh zeizat dah na si timi cu kan chim khawh lo nain ka chim khawhmi cu nang hi Pathian nih co seh ti an duhmi rumnak taktak zeilei paoh tein rumnak taktak a comi cu na si bak rih lo timi cu kan chim khawhmi cu na co rih lomi rumnak tam tak a tang rih. Atu bantuk si ding ah hi dirhmun te lawng si ding in Bawipa nih an duh piakmi a si lo. Hi nakin a let tam tak in a lei a zeilei paoh te ah ṭhangcho ding ah nun ṭhang ding ah rum ding ah Bawipa nih an duh piak. Cucu kan Pathian nih a kan duhsak piakmi cu a si. Fiang tein Johan 10:10 a chim. Mifir cu fir awk le thah awk le hrawk ah ra ti. Sihmanhsehlaw Jesuh nih cun duhdim nun tiah Lai holh ah cun a kan lehpiak. Mirang holh ah cun abundance life. Cue wa to a teta. A rummi nun ti tun kei nih cun ka van leh. A rummi nun ngeih ding ah Jesuh Khrih nih a kan duhsak piak. Zeilei paoh te a rummi si ding ah. Nain kan dirhmun atu lio i kan sining ramthumnak a phan cangmi Laimi Pathian fa thluachuah a comi tiah aa ruah vemi kan sining ka von zoh ṭhan tikah a rummi cu zei nem ah kan rum bak lo hi. Zei ah zei lei ah kan rum ti si ahcun leiba in kan rum. Kan rumnak pawl ṭhatnak lei tu rum lo in chiatnak lei tu ah kan rum. List bantuk ka van chim hmanh lai. Nang na rumnak cu number one leiba in na rum. Nang na rumnak cu pahnihnak lungretheihnak in na rum. Nang na rumnak cu buainak in na rum. Cheukhat cu ngaihchiatnak lei ah an rum. Stress lawng tein a rum. Sivang in puan in chiatnak lei lawng te ah a rummi kan tam. Ṭhatnak lei tu rum loin chiatnak lei tu a rummi kan si. Na von fian ko lai ka chim duhmi hi. Hi tluk in inn ṭha, motor ṭha, hnipuan ṭha, ei le din dawt thaw kan ei khawh i dollar hmuh khawh thluachuah kan co cang, kan co nain kan i lawm kho ti lo. Lai lei kan um lio nak hmanh in Kawlram kan um lio nak hmanh in a lungre thei deuhmi kan tam tuk cang. Au cio paoh maw si? E kei ka family cu Chungkhar nuam bak kan si. Chungkhar vanram bak kan si. Kan family cu zeihmanh thlen hau ti lo. Kan sining ka lunghmui bak a ti ngammi Laimi family an um lem lo ka zumh ko. Kut vun thlir ning selaw nan um bak lai lo hi. Buainak in rummi, leiba in a rummi, lungretheihnak in a rummi, ngaihchiatnak in a rummi, stress in a lummi, na pawng ṭhumi te kha von zoh law zaangfak mit au te kan zoh ah ka zaang na fak tuk tiah. Chiatnak le ka ti bia si right? Zaangfak tak tak kan si. Ṭhatnak tu rum loin chiatnak lei tu ah kan rum. Cucu Pathian duhmi si maw? A si bak lo. Pathian nih cun dawtnak in rum seh ti an duh. Thlarau lei ah rum seh ti an duh. A bia lei ah rum seh ti an duh. Peksiannak lei ah rum seh ti an duh. Hnangamnak lei ah rum seh, lawmnak lei ah rum seh, thangṭhat nun ah rum seh, zeilei paoh te van thluachuah, thlarau thluachuah rum seh ti an duh. Hallelujah! Na pawng ṭhumi ralṭha te van chim, atu hi na sining tak si lo tiah van ti ta. Atu hi na sining tak a si lo ti van ti. Hi bantuk si ding ah Bawipa nih an duh piak lo si lo maw? Chiatnak lei ah rum riangmang i ṭhatnak lei a sifangmi si ding ah an duh piak lo. Pathian nih an duh piakmi cu ṭhatnak lei rum i chiatnak lei tu ah cun misifak si ding an duh piak. Dawtnak in rum seh. Cunglei in a rami thlarau fimnak in khah seh. Thiang thlarau in khah seh ti an duh piakmi cu a si. Cu nun cu ngeih ding ah cu nun ngeih ding ah nun thlen ding ah Pathian nih a kan duhsak piak. Sile biahal ding a ra cang. Cu nun cu zeitindah kan neih khawh lai timi kha cawnpiak kan timhmi cu a si. Tutan kan khem a tlangtar hi nun thlennak khem tiah transforming khem tiah khin life transforming nun thlennak khem ti tu ah kan min kan pek i kan Pathian nih a fapa neihchun te a kan pekmi zong Jesuh nih nunnak pek in a kan khamhnak zong Thiang Thlarau a rong toihpiakmi zong cu hi vialte Pathian rianṭuannak hi nun thlennak caah a si. Satan fa in Pathian fa i thlen dingah hell fa in vanram mi vancung fa i thlen dingah taksa minung in thlarau minung ah i thlen dingah lungretheih le ngaihchiatnak in khami lunglawm nun i thlen dingah huatnak le ngaihthiam lonak nun in dawtnak le ngaihthiamnak in thlen dingah keimah tin i ua le phorhlonnak in khami nun in toidor nun in i thlen dingah an kan duhsak piak. Cucu kan dihlak caah Bawipa nih a kan duhsak piakmi cu a si. Nun thleng seh tiah a kan duhsak piak i rian a ṭuan. Bible na ngei si ahcun vun kau ve law Roma ngan 12 relnak pahnih tutan kan khemi a tlang ta kan kan tarmi a si. Roma ngan 12 relnak pahnih ah Roma ngan 12 relnak pahnih a hmumi vialte nih kan rel ṭi hna maw? Hi vawlei kal ningin kal ve lengmang ti hlah u. Sihmanhsehlaw chunglei in Pathian nih nan lungthin kha a dih um in in thlen hna seh. Cutikah a ṭhami thil le Pathian nih a lawmmi thil le a tlingmi thil kha nan hngalh khawh lai. Cucu Pathian duhmi an si a ti. Pathian nih duhmi a nei timi a langhter. Cu Pathian duhmi ah tunai ka chim bantuk in thlarau lei ah rum seh, Pathian bia lei ah rum seh, dawtnak lei ah rum seh, zeilei paoh tein a rummi si ding ah an duh piak i cu bantuk nun ngei ding ah hin atu na dirhmun na sining in a ngah lo. Na nun thlen ding tam tak a ra. Ka ruat ah hin kan Laimi sining hi zei ruangah dah kan nun aa thleng lo timi zong tlawmpal ka van langhter lai. Positive lei ah a hlei in sile zeitindah ka nun, na nun, kan dihlak nun kan i thlen khawh lai. Nun thlennak taktak ka nei, na nei khawhnak ding caah zeidah kan theih a herh, kan zumh a herh, kan zulh a herh timi pawl ka van langhter lai. Cuticun hi thawngṭha a van dih ahcun aw hi ruangah pei a si, hihi pei Bawipa nih ka duhsak piak timi na hngalh lai i a lak in na kir hrimhrim lai lo. Mi cheukhat thinlung innka ongmi cu nun thlennak bakin nan tlung te lai. Cun Bawipa nih an duh piakmi nikhat hnu nikhat na co chinchin lai timi ka nun a ka thlentu Pathian bia le Pathian rianṭuannak in na nun zong an thlen ve lai. Amah khan in kan chimh ngam. Na pawng ṭhumi von chimh ta, tuchun thawngṭha keimah ca a si ti von ti ta. Tuchun thawngṭha keimah caah a si. Midang ca si lo, keimah ca bak si. A hmasa bik ah keimah ca kai lak ve i nan sinah kan in hrawm ve mi a si. So, Laimi zei ruangah rumnak taktak kan co lo. Hiti te ka van chim hmanh lai. Kan nun kan thlen khawh lonak a ruang tampi lak i chim ka van duhmi maw. Von zoh law, Laimi kan si a fak timi tuan ah ka van langter i cun a zei le paoh tein khit kan hmi lo te ko seh. Tutia ka ba silh lio i an rak hmangmi tilawngpi kha vanlawng phorhmi carrier pi kha museum a um. North Carolina le a kan zoh South Carolina a si. A von kan zohpi vanlawng phorhmi ral vawlei ral ralpi ral hnihna an rak tuk le an rak hmangmi kha a kum le vei pawl kha an ṭial i a kan hruaitu nih a kan hrilhphiah a kan hrilhfiah i Khrihfa upa pawl le a kan zulh a kan chim kan i ceih hna ai vawlei ral hnih World War II lio ah hin Mirang pawl cu hitihin vanlawng phorhmi tilawng tiang i an rak hmang cang i cu lio ah kannih Laitlang ah kan pu kan pa hna cu lei lei hin sermi um sama lei tlak in maw si lei nan ti maw tlak um te he khan rawl an rak chumh rih lai cu World War II lio ah cu kan si a fah ning cu ka theih balmi Japan pawl nih an rak kan uk lio ah a hmasa bik in Laitlang an rak phan tikah tlak um kha Laimi nih an rak hmangmi kha a hmuh tikah Japan pawl nih hin comment an ṭial takmi cu an chimmi cu ah hi hna miphun hi hi bantuk in tlangram ah zeihmanh a um lo nain tlak um bakin rawl chumh khawh dingin idea an neimi hi an idea cu a mak bak. Hi nu kum za cun a ṭhangcho bak te lai dingmi miphun si lai tiah Japan pawl nih a hmasa bik Laitlang an rak phan lio i comment ka rak theih bal rel balmi te um khoi-ka ca ka thei ti lo kha cu ka rak hngalh bal ka rel balmi te um. Le mah tikah hin cu lio ah cu Japan nih a rak kan thin ci ngai se lai cu Laimi kha a liam ciami kum za cung deuh a rak si ṭheo lai cu. Nain atu ah von ruah ṭhan law kha lio i Japan pawl nih a thin a rak kan ci nain zei huaha kan si rih hlei lo hi. Chim duhmi cu zeidah ka von point out duhmi ti ahcun tlawmpal cu khanak in a kan ṭhangcho deuh nain chunglei taktak ah a ṭhangchomi miphun ah kan si rih lo. Average in ka ti bia si. Zapi zar ah cu lak i siang te von kaimi cu kutdong kheng rel khawhmi a si. Ani deuh a fim deuh, ani deuh vei lo deuh timi cu pahra man tling hnga maw kan Laimi lakah. Zapi zar kan zoh ahcun fimnak zong kan bau. Cunglei in a rami thlarau fimnak zong kan bau. Pathian bia lei zongah kan si a fa. Khrihfa kan cannak hi a lai tuanbia chim a sau tuk sual lai. A nangmah kha van ti ko seh. Na piangtharnak kum zeizat na si cang. Biakinn ah na rak i pum lengmang na hi kum zeizat na si cang. Cheuka upa pawl thu bi von zoh seh law thaizing kip tu ah hin vaya thlamual kal ding a naih cuahmah cang hi. Salo maw? A side salo B side a di zat ting pang nan phan cang hi. Na bo ah hi a nai cang. Zohman u tar lei na pan cang ka chim duhmi cu upa lei caah khan kum 40 cung popo von ti ko seh. Kan nunnak kum 40 cung kan nun cang. Kei zong 40 ka tling ding mang cang hi kum khat te lawng ai duh. Na hi fimnak lei zongah Pathian bia lei zongah kan ṭhangcho bak lo he. Kan ṭhangcho lo. Hi tin von co ahcun ṭhatnak ka chim ahcun yes a hmaan Bawipa nih kan cawisan caah thluachuah kan co ruangah USA hi dirhmun kan phan biakinn ṭha kan nei motor ṭha kan nei nain quality taktak chunglei nunzia ahcun kan ṭhang lo ka ti duhnak na van tlaih khawh ko lai ka zumh ko. Zei ruangah ti ahcun tampi lakah a ruang pahnih kan chim lai. Pakhatnak cu ti cawng duhnak lungput kan nei lo. Cu he ai tlaimi cu zei a si? Kan thathu. Kawl holh kan va chim ahcun masun sa chim bu. တိုးတက်ခြင်းစိတ်မရှိဘူး kan lungput hrimhrim a dik lo. Kan lungthin a hmaan lo. Mah caah Pathian in rumnak taktak pek an duh. Atu nakin a zeilei paoh tein thluachuah pek an duh nain piatana cu problem cu zeidah si ti ahcun na lungput kha thluachuah pek awk tlak ding i lungput na si lo. Laimi ka ti bia si pumpak kan si lo in zapi huap in maw atu kan chim i ECBC ca lawng si lo. Laimi kan sining vawlei cung i ummi ramthumnak phanmi vialte kan sining ka van chimmi cu a si. Kan lungthin a niam tuk. Kan ruahnak a fa tuk. Hawi dang nih vanlawng an ser lio ah, hawi dang nih thlarau kha ding an kawl lio ah kannih cu atu zong von zo ko American kan phan hnu zongah Lairam lungput te a nung rimi cheukhat kan um rih. Na pawng ṭhumi kha van ti hnawh tal hihi Laitlang si ti lo van ti ta. Kan ruahnak, kan lungthin thlen bak hau. Ka van chim duh cemmi cu nun thlennak ding caah Pathian in an chiahpiakmi rumnak taktak na co khawhnak ding caah kei ka hngalh khawhmi nun thlennak ding caah pali um tiah nun thlennak taktak ka nun a kan thlentu taktak a ruang nganpi pali lawng a um. Cu pali cu chim ka von timmi cu a si. Nun thlennak taktak cu pakhatnak bik cu na lungthin na thlen hau. Na lungthin naa thlen lo ahcun thil dang vialte aa thlen zongah, na umnak ram naa thlen zongah, na Khrihfabu bukha nu bukha nai thlen len zongah, rian nai thlen leng zongah, na umnak khua thlen leng zongah na lungput nai thlen lo ahcun nangmah sining kel in a si peng ko lai. Pathian nih thluachuah a kan pek khawh lo a si lo. A kan pek khawh ko. Thluachuah pek a kan duh ko. Mi kip kha thluachuah pek khawh ko nain mi kip thluachuah a pek lo Pathian nih. Thluachuah a pek duh lo phun lungput neimi pawl a um. Minung nih cu lenglei an zoh a ti. Pathian nih cu zei zoh? Chunglei thinlung a zoh a ti. Cucaah na lungput a hmaan lo ahcun Na lungput a dik lo si ahcun Bawipa nih pek an timi rumnak taktak na co kho lai lo. Na lungthin na thlen hau. Tutan khem zong kan nau le sin ka cawnpiak ciami cu lungthlennak hi tam nawn pi ka cawnpiak si. Nun thlennak taktak cu chunglei lungthlennak in ai thokmi cu a si. Na pawngkang zeitluk ai thlen le zongah na lungput nai thlen hna lo chung cu na sining ke peng in na si peng ko lai. Cucaah Pathian nih a ṭhawng tukmi Pathian nih hin zei paohpaoh te tuah khawh ko nain na lungthin naa thlen duh lo ahcun hramhram in na nun ah an thlen piak lai lo. Lungthlen kan cu cang. Kan ruahning thlen a cu cang. Ṭhancho dingin kal hlan ve cang hna usih. Rian te ṭuan i bil te peng men ah i za ti hna lo usih. Hallelujah. Tangka te ka mu kai za ti bantuk men ah hin na ngam ti hna lo usih. Laimi hi von zo u law ti taksa lei ah cun nanmah cu na si lem lai lo tiah ka ruah ko. A ruang cu business thok ning ah hin khi atu nan sining ah cun zei kan ti lai chawva le cun nan ha kau tuk lo. Budang kong ka hoi chim ta bia si. He chat tiah tangka he Laimi nih an kawl tuk nak ah nan thei cio re thawngpang maw? A lam kip in tangka hmuhnak ah an i zuam lai me. Ama ngai ve kan Laimi pawl a zuam an zuam ve makha lei ah cun. Nain tangka hmuhnak ding ca cun ka za ti um lo an i zuam nain thlarau lei ah cun a huam hrimhrim an huam lo. Khakha ka ruat i kei nih cu hitin chim ka duhmi si. Khakha von i switch seh law, von i thleng seh law, tangka kan kawl tluk tein khan thlarau lei ah Pathian tu kawl seh law, thlarau lei ah hin Pathian bia tu, Pathian mithmai tu kawl seh law, thlarau lei ah hin a rum tukmi miphun kan si te lai. Pathian bia lei ah a rum tukmi miphun kan si lai hi. Hallelujah! Sihmanhsehlaw atu cu a ling talabi kan tuah cang caah khan cucaah pe Bawipa nih rumnak taktak pek awk a kan pek khawh lo he. Nu le pa hna na co ciami thluachuah te ah kai za ti ruat sual lai ce. Na co rih lomi a tam tuk ni hi. Von zo law atu zong atu na ka chim bantukin innchungkhar ah inn ṭha pi ah nan um. Rawl meh thawthaw nan chumh ko nain nan cabuai cu hme phuntling nan hunh ko nain chungkhar buai bu tein zeitik hmanh nan rawi kaa thaw bal lo. Cu thluachuahnak tak si lo cu. Atu in na co ciami pawl i rumnak taktak tiah khin ruah sual lai ce. Atu in na comi te hi rumnak tak tiah na ruah sual ahcun nangmah nakin mirang pawl hi an rum deuh hi. Nangmah nakin mirang pawl an fim deuh hi. Keimah nakin anmah pawl thluachuah an co deuh ti khawh a si. Taksa lei vawlei lei ah hin Pathian an bia lo nain minung tahfung kan hmang si ahcun ti bia a si. Cucaah Pathian hin rumnak taktak na hmuh khawh nakhnga na lungthin thleng seh ti an duh bia. Hebrew ngan pathum relnak pasarih ah ka van rel piak hmanh lai. One sentence ka van zulhter te lai. Maw Hebrew ngan pathum relnak pasarih ah hitihin Bawipa nih a chim. Zaangfahnak te tissue um ahcun pakhat te na van ka Tissue, tissue. Thlan hnawh ka van duh le. Thank you. Nan pastor pa tu cu nan pek le keimah tu cu nan pek duh lo he. Ti hau lai siapa. Ha? Okay, okay. Thank you. Hebrew ngan pathum relnak pasarih ah cucu cucaah ti Thiang Thlarau nih a ti bantuk in nihin ah Pathian aw kha nan theih ahcun nihin ah Pathian aw nan theih ahcun zaangfahnak te van ka zulh piak ta lungkhon in um hlah u. Kai lawm zei khon um hlah u ti lungkhon in um hlah u ti nihin ah Pathian aw nan theih a si ahcun na lungkhon hlah seh na lungthin kha i thlen ko ti si. Laimi hi lungkhonmi ahcun pumrua fate kan si nain kan lung hi kan pum aa kaih bak lo si. Kan lung cu a khon bak na duh lomi kong ah cu a ti ti awk na ṭhat bak lomi si. Na duh lomi kong ah cu a zeitin hmanh i a hnin in hnin awk na ṭhat lo. Na duh ti lo ti cang hnu ahcun a lem lem awk zong na ṭha ti lo. Inn i ṭhihpheih zong ah na ṭih hlei ti lo. A mak bakmi a lungkhonmi ah cu kan tel ko rua Bible ning ding van tah selaw. Misual nak in ti milungkhon hi nun thlen an har deuh. Ka chim lengmang mi si misual tu ka cu an din a le si an tong sualnak phunphun an tuah anmah te an i thei ko. Kei zong ka rak si bal ko zu ka rak din tuk lio ah phe ka rak i kah lio ka sinung kal lio ah hin kai pahlung peng. Misual pawl mit au hi zeitin te si maw zu te va te mit au ka lo ti ngai cu rai. Mit au hman bal lo cu hoi kar ah hin ralṭha te kan um ngam lo kan i pahlung peng confident kan ngei lo kanmah le kanmah kan thei kan sual tiah cucu misual lungput a si. Khana pawl kha Pathian bia an theih tikah e Bawipa nih a ka dawt misual ka si aa thei i Bawipa nih ka dawt ti ca a lungthin 1 2 3 bak i a van i thlen i a nunai thlen bak ko. Kha bantuk misual nakin milungkhon pawl hi ai pum lengmang ṭung. Biakinn le zarhchia a ra ko. Cheura cheu ka tia le fel ngai. Bible knowledge ya le va el hlah an theih pa ngawt dih ko. Cuka cu tin khat tin khat a chim kho dih. Von zo ah hin hoi bantuk zu a din lo, kuak zu lo, si a tong lo, phe ai ka lo, nu le va sualnak, nu le pa sualnak tuah lo, mi a velh lo, lai a non lo. Ma cu tin va si tikah hin von zo ahcun hi nu hi pa hi cu paza bak a si tiah an ruah cio ka lawm ko. Amah le amah zong ai ruah ve i ka za ko tiah khin ai ruah i cuticun amah ṭhannak tuahsernak pi kha ai rinh sual i ka thlen a hau lo tiah ai ruah. Ka thlen a hau lo tiah ka za cang ti phun in khan ai umter i zarhchiar cu hika hmun ah biakinn hmun a ra lengmang ko. Kha bantuk minung milung khawn minung minmui a ṭha pahmi pawl nih ko Khrihfa bu a kan zawter cu. Na pawng ṭhumi van ṭhangh ta nangmah kong in chim hi van ti ta. Si cu Khrihfabu ah hin kanmah Laimi kong te ka ti bia si. Zo misual nih zutama pa nih Khrihfabu a buaiter bal lo. Si lo maw? Si a tawngmi kan mino pawl nih Khrihfabu an buaiter bal lo. Khrihfabu a buaitertu i tunai ka chimmi pum lengmang i amah le amah ka za ko ka fel ko ti ai ruahmi milungkhon pawl an buaiter cu. Si cu a um a um kan Laimi lak kan tampi Khrihfabu chungah khin kha bantuk minung pawl hi von zoh u law atu hi hiti te ka va chim hmanh lai. Khrihfa na sinak na piangtharnak kum zeizat ah a si. Leice nu le va zong von ruat te u selaw nu le va hi kan si kan i hngalh tuk caah khan atu nanmah ECBC zong hi member na si ri sin na si ni sin nihin ni tiang kum zeizat na si cang ka thei lo. Nai von tuak lo kum li nga hra chungah hin na hngalh tukmi minung pawl hi minung hi kan i thlen si ahcun theih pah khawh a si. E ani hi thla cam bal atu thla cam tuk cang. E ani hi a hlan ah ai pum bal lo atu hi ai pum cang. E ani hi a hlan ah hin bia ṭhalo lawng te chim atu cu thangṭhat bia lawng te chim cang. Minung hi kan thlen a si ahcun kan nunzia nih kan sining kha a langter. Ai thlenmi minung cu thupi khawh si lo. Thlarau le ṭhangcho ṭhanchonak pan in a kalmi cu thupi khawh a si lo. Sile na pawngkam ṭhutmi na innpa na hngalh tukmi pawl hi hi Khrihfabu chungah nan um ṭi ka ri sin thawk in aa thlenmi zeitel um ma? Von ruah hmanh nu le va ka zongah khin ti hiti te von hal hmanh na pawng ṭhumi kha na ka zoh ah hin kaa thlenmi na hmuh maw tiah khan von hal hmanh. Kai dannak te um maw tiah hin mi cheukhat cu A liam ciami kum nga lio na nun zia le nihin hi zeihmanh nai hlei lo. Zarhpini te nai pumh meeting te khan rak ra. Right? Caan an thiah si le na hoi tuah. Si lo maw? So nangmah kel in na si peng mi cheu ka ti bia si mi kep cu salo. A ṭhangcho mi tu nan um ve ko e. Na mi cheu ka cu nangmah kel in na si peng hi. Zo ah hin naa hleinak nai chamnak zeihmanh um nangmah sining tein na si nai thlennak hi a hmuh hrimhrim kan hmuh kho lo. Cucu zei ruangah kan lung a khon tuk tinak si. Na lung nai thlen bal lo caah hiti kan chim lai. Misual cu Pathian in fawite a thlenpiak nain milung khon hi fawite thlen an har. Lungthlen duh lomi cu zeitin hmanh Pathian nih a tuahpiak kho lo. Cucaah pakhatnak bik rumnak taktak Pathian nih pek an tinhmi co na duh ahcun nun thlen taktak na duh ahcun na lungthin thlen hmasa hau. Lungthin thlen cang hna usih. Ruah ning thlen cang hna usih. Hmu ning thlen cang hna usih. Vision nganpi chia ve cang hna usih. Atu kan dirhmun ah atu kan sining ah zati hna hlah usih. A zeilei paoh tein ṭhangchomi si dingah kal hlan ve hna usih. Hallelujah! Thlarau lei zongah a rummi, dawtnak lei zongah a rummi, Pathian bia zongah a rummi, cunglei a rami thlarau fimnak in a khami, Thiang Thlarau in a khami si dingah kan lungthin, kan mindset thlen ve cang hna usih. Zarkhat voikhat pum men i za ti hna hlah usih. Tho ṭuan ei it men in lungtlin ti hna hlah usih. Thlarau lei tu ah ha kau ko usih law, chawva vawlei lei tu ah cun diriam te um ko usih law, thlarau lei tu ah hakau deuh hna usih chim kan duh. Pahnihnak, cuticun na lungthin nai thlen a si ahcun lungthin innka a ongmi cu Jesuh Khrih min a tak tein kan nunnak a kan thlenpiak. Thiang Thlarau nih a tak tein a kan thlenpiak. Mah caah Jesuh nih chimmi cu Johan 15 relnak panga ah mitsur kung cu keimah ka si. A ruang taktak cu keimah si. Keimah nan i peh lawngah thei tampi nan tlai lai. Keimah loin nan tuah khomi zeihmanh um lo ti. Nun a kan thlenpiaktu taktak cu Pathian Thlarau ṭhawnnak a si. Jesuh Khrih thawngin a si. Zeitluk in na hngalh len zongah, knowledge zeitluk na nei zongah, Thiang Thlarau na nunnak ah rian ṭuan lo ahcun lungsaunak na nei lai lo, lawmhnak na nei lai lo, fimnak na nei lai lo, na taksa duhnak na tei kho lai lo. Cu vialte an pek khawhtu, an thlenpiak khotu cu Thiang Thlarau lawnglawng a si. Mah caah kan Khrihfabu cio ah Thiang Thlarau ṭhawnnak kan herh. Kan innchungkhar cio ah Thiang Thlarau ṭhawnnak kan herh. Nu le pa vialte hna Thiang Thlarau ṭhawnnak na herh tuk he. Kan chim lengmang tawnmi cu kan fale cawnpiak zia kan thiam lo kan ti a hmaan. Kan fale hruai zia kan thiam lo kan ti tawn a hmaan. Nain hal ka van duhmi khua ka ruahtermi cu a cawn te na cawnpiak bal mu ai. Ka thiam lo na ti si ahcun na thiam khawh na ding ca Bawipa hmai ah khupbil in Bawipa ka fanu ka fapa cawnpiak zia ka thiam khawh nak ah fimnak ka pek tiah na hal bal ma? Zeitinah ka fale zeitinah ka fale ka cawnpiak lai? Pathian duhning cu Bible chungah zeitindah aa ṭial tiah Bible chungah teh na kawl bal maw ai? Midang nu le pa nih teh zeitindah an fale an cawnpiak i zeitindah tetti an khan timi online i an chimmi pawl teh na kawl bal i na ngai bal maw? A thei hngalmi pawl nih an ṭialmi cauk ṭhaṭha pawl cawk riangmang in rel te nai timh bal maw? Ka van chim duh cemmi cu ti na rum lo, na fim lo, resort kan nei lo ti si lo. Resort ṭha taktak kan nei nain nangmah nih khan dakaw lak na duh lo caah a si. Lak na duh lo ruangah pei Pathian nih an pe kho bak ve lo. Hi tluk in a fim cemmi cungnung bik Pathian in ṭialmi cauk ṭha hi tluk in kan nei nain na hrut rihmi na fim rih lomi hi cu Pathian lei maw a si lo, nangmah chambau a si. Nangmah nih na duh lo ruangah a si. Cucaah excuse bantuk men i pek ti hlah. Ka hngalh lo ti ti hlah, hngalh ding in i zuam cang. Ka theih lo ti ti hlah, thei ding in i zuam cang. Cuticun na kal hlan i na lungthin nai thlen i na kawl si ahcun bia kan kam ngam. Ni khat chungah a si lo hmanh ah Zarhkhat nu zarhkhat, thlakhat nu thlakhat na kal ahcun fimnak an chap chinchin te lai. Nupaw hrim fimnak, cawnnak fimnak ti ahcun kei hi ka nei lo. Sianginn ka kai, a hmin in Bible si kai nain Bible sianginn in cawnmi ngaingai hi nihin ni tiang kan hmanmi pakhat ma um lo. Ka lakmi major le ka ṭuanmi le ka chimmi pakhat man sai lo. Chim chin lo ka lak ka kaimi sianginn in ka cawnmi pakhat ma ka hmang lo ka ti duh nak maw? Pathian nih pekmi fimnak cunglei in a rami fimnak Thiang Thlarau nih pekmi fimnak a si. 2015 lio ah mino pawl cawnpiak ka thiam lo. Aman mi cawnpiak zia thiammi pawl ka zoh i ka hngar tuk ve. Minung veve, Pathian fa veve, thawngṭha chimtu veve, zia anih belte a theih a hngalh i a thiam i kei zia ka hngalh lo. 2016 in ka khup kai bel Bawipa mino le cawnpiak zia thiamnak fimnak ka pek ve. Hawikom zia thiamnak fimnak ka pek ve tiah thla ka cam peng. Zeitik lio ah a rak ka pek ti cu chim awk ngaingai cu ka ngei lo. Cu ni cu thla cu caan theng ah van ruah bantuk putup a rak tla ti cu a si lo, ka chim duhmi si lo. Nain duhsah duhsah tein Bawipa nih a ka thlenpiak, a ka thlenpiak i 2017 18 nu a von phan hnu ahcun te khuaruahhar bak a si. Mino khem ka tuahnak siseh, mino tete hawikomnak ah siseh, a hlan i ka rak uar tukmi pawl nak hin mino tampi nih a kan tlaihchan cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hawikom zia thiamnak fimnak a ka pek. Cawnpiak zia thiamnak fimnak a ka pek. Chimh zia Pathian bia a ka chappiak chinchin cang. Cucu tati khan ka duhmi cu a si. Na duh taktak ahcun, na hal ahcun, na kawl ahcun an pek bak Bawipa nih. Atu cu na hal fawn lo, na kawl fawn lo. Na lungthin pi kha innka nai khar i a fawimi lam lawng kha na zulh peng. Na thadamnak lawng kha na ruah peng. Kan chim lai nu le pa hna, mitha thut pawl zeitik hmanh ah an ṭhangcho kho lo. Zei lei paoh te a si. Ṭhangcho na duh ahcun taksa lei zongah siseh, vawlei lei zongah siseh, fimnak lei zongah siseh, sport lei zongah siseh, business lei zongah siseh, ai zuammi lawnglawng nih pei an ṭhangcho ve cu. Thlarau lei zongah cu ve bantuk in Pathian a seh chih i Pathian lei a kal hlanmi lawng kha thlarau lei ah rumnak an hmu ve cu. Cucaah kan lungthin kan mindset thlen cang hna usih. Tuah kan duh lomi, thadam tukin um kan duhmi, kan ruahnak lungput, kan lung a khonmi kha thlen cang hna usih law Bawipa duhnak a si, thil ṭha a si ahcun thlennak hi cohlan ve cang hna usih. Hallelujah! Lainu Laipa upa pawl an lungkhonnak cu keimah nak nan thei deuh men lai ka zumh i duh lo ahcun duh lo timi thlen hi an cohlan duh lo. Atu kan society ah kan Laimi lakah ka ti duhnak si maw? Kan Khrihfabu cio ah hin von zoh u law problem hi idea kan nei lo si lo. Cun lam kan theih lo zong si lo. Lam ṭha ṭha idea ṭha ṭha kan nei hna. Nain problem cu hruaitu upa tampi an lung a khon tuknak ah thlen hi a kan cohlan piak duh lo. A har tuk, a har tuk. Kan lungthin a bi tuk. Kan lungthin kaupi in ruat hau. Kum 40 a cung upa vialte hna zaangfah nawl kan duh. A lei in kum 50 a cung 60 na phan cang ahcun nawl chap kan duh, na chan a dih cang. Na duh ning rumro pi hi ruat tuk ti hlah. Zei ruangah ka ti ahcun cucu lakah ṭeṭe in ka chim si ahcun pa le pawl hna nan nih cu huham nan nei tuk. Ka chim tawnmi cu ti innchungkhar zongah nawlngeitu cem i pa bik a si. Khrihfabu zongah nawlngeitu pawl pa le hna an si. An huham Pathian in sermi si caah santlai lo te si zongah zei huaha si lo zongah innchungkhar ah pa cem a ummi chung cu a huham a um rih ko. Khrihfabu hruaitu nawlngeitu taktak zong pa le pawl an si. Innchungkhar zongah pa le nawl taktak lo in cun nupi le zong fale zong zei ngaingai an tuah kho lo. Cucaah pa le vialte hi nawlngeitu cem tawhfung bantuk an si i pa le hna nih nan hruainak hnu ah na family le na Khrihfabu na miphun cu an in zulh hna cu. Sihmanhsehlaw khattelei downside ah ngaihchia a simi cu khai nawlngeihmi kan pa le pawl kha na lung a khon tukmi kha cucu problem taktak a si. Na lung a khon, na mindset a bi, thlen hi na cohlan duh lo. Lungkhon timi na van fian sual lai lo. Example ka van pek hmanh lai. Simple te si. Kha nikhat ah Bible minute 15 tel von rel u tiah ka cawnpiak. A ṭha tuk. Rel na duh ahcun rel khawh ko minute 15 cu zei huaha si lo te ko seh maw? Caan na pek khawh ahcun a ṭha maw? A ṭha tuk. A lamkim in ka hrilhfiah. Aw minute 15 cu rel khawh si ko tiah thawngṭha ngaih lio ahcun um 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 ti a lu cu ai sik lengmang ko i a aw aw cu a hei ti. Inn a phan a zei minute 15 nem ah cu a Bible um na ma ai thei ti lo. Phone lawng te ka ai lak lai le zeira meeting kong maw Viber ah thong an that lai ti bantuk hrawnghrang Facebook min aung hlaing kong hrawnghrang lo te kha a zo a zo zo lei chim duhmi cu minute 15 Bible rel hi a ṭha tuk tiah hika i cawnpiakmi kha a ngai lio ah cun um a ti nain inn a phan tikah hin ni chiar in a nunning kel in a lun ṭhanmi kha aa thlen duh lomi kha khat tak kha milung khon lungput timi cu a si. Thlennak hi an cohlan duh lo cu. Cucaah pale hna na family dam seh ti na duh ahcun nangmah thlen hau. Na Khrihfabu dam seh, rumnak co seh ti na duh ahcun nangmah bak thlen hau hi. Nangmah ruangah ko na family na fale zong nih hin thluachuah tam tak an co dingmi an sung hi. Chungkar pa bik a simi nih lungkhon riangmang in kan um i zohchunh awk tlak in kan um lo tikah zeitindah me kan fale kan mino le pawl cu an dam lai an i thlen khawh lai. Pale hna nawl kan duh. Na family chungah dawtnak in lam na hruai ti lo. Na family chungah toidornak in lam na hruai ti lo. Tangka kawlnak ahcun upat kan pek na teima ko. Nain thlarau lei ahcun mawhchiat na phu ba. Na theih lo si lo. Na theihmi kha cohlan na duh lomi hi kan in mawhchiatmi a si. Na lung a khon to. Na pawng ṭhumi kha pa a si ahcun von ti ta. Nangmah naa thlen ahcun na family an thlen ve te lai tiah. Na pawng ṭhumi pa kha hmai khah lo te von ka ti piak. Nangmah nai thlen a hau. Si lo maw? Pale na thlen nan cu cang hi. Meeting chung i biachah ben meeting chung i biachahtu men caan thiah tik i caan tlaih men ding ah ti ti hna lo sih. Lenglei men si lo chunglei quality nun ngeihmi taktak Khrih lungput ngeihmi toidor nun a neimi dawtnak in a rummi hnangamnak in a rummi Pathian bia in a rummi thlarau fimnak a rummi pa le si ve cang hna usih. Hallelujah! Jesuh min thluachuah kan pek hna. Bawipa nih a takin nan Khrihfabu pa le vialte chunglei rumnak in pek hram ko seh. A duhmi cu a tak tein a pek. Khrihfabu tam tak ka tlawng lengmang cang i Laimi Khrihfabu hi maybe 80 chung ka lut cang lai. Ramchung ramleng he maw. Cu lakah thawngṭha a theih i innka a ong i a lungthin a khonnak a lungkhonnak vialte ai ṭhumh i Pathian bia a cohlami Lai pa le pawl an i thlen i te mithmu kottong bakah amah chan chung hmah ah hin kum li nga chungah a fale a family an i thlen thluahmah hi amak tu pakhat te tate ka von khan hmanh lai. Cupa a min ka van chim lem lai lo. Cupa cu chairman a si. A fel tuk, a teimak tuk. Khrihfabu nih an bochan tuk. Kum fatin te chairman an thim lengmang ko. Fapa pakhat te an nei, fanu pakhat te an nei. A fapa hi kum kua kum hra a si lio ah an sinah ka va tlawng. An sinah ka va tlawng i a fa kha amah cu a din eimi si lo, chairman si ca a fel bak ko. Sihmanhsehlaw tuna ka chim bantuk milung khong milung hak bak lai pa cu nan theih ko cu. Duh lo ahcun duh lo ti bakmi lungput neimi a si ve. A fapa nih a pa bia ngaih lo tikah cawnpiak lio bak ah hin a fapa kum kua hra te cu thlalang ong i a zuang i khuapi tak ah si cu an duh ning paoh an tlon le an vak i a an rak tlaih lo i an vei lo lo a van ṭha kan ti lai ma. A thin hung tuk a pa nih cu bantuk chimh ngai lo fa hi cu aw tiah a fapa cung i a thinhunnak a langhter, a sik, a vuak. An inn ah ka tlung zarkhat chung ka zo peng. Zeihmanh ka chim lo. A hnu ah ka kal lai ding ah ve lo pa te na fapa hi fel seh ti na duh mu ti a tawi zong ka va chim ahcun Pathian bia hin na fapa thleng seh ti nakin nangmah tu na thlen hmasa hau ka ti. Na lungsau lo le na power na hman ning le na lungkhon ning le mi min hmai lo ah na fel. Toidor nu na nei lo, nai uah tuk. Phorhlonnak in nai khah, na fimnak nai rinh. Zeitindah me hi bantuk nunzia nih fale chungkhar ca Khrihfabu ca naa thlen khawh lai ka ti. Na fa nakin nangmah i thlen hmasa tiah dawtnak te he ka kal hlan ah Pathian bia in thazaang ka pek i bia ka cah hna. Cuticun a dang ka chim chimmi tampi Bible chung tete pawl ka lakmi hi ti hi David siangpahrang pa cun khatin ka van tim. Cu Pathian bia a van theih i cucu coka a si kan pahnih ro i kan pahnih te lawng kan ṭhu i bia kan i ruat in ka van chimmi cu a lungthin ai thlen i a a hmaan siapa te na chimmi cu a dik ko ai thlen a von i thlen i a lungthin ai ṭhum a lungthin ai ṭhum i thlarau lei ah a kal hlan chinchin a hlan i Khrihfabu hmai taksa sinak in zuam nun kha si ti loin Pathian bia kha tam tak ai rel thla a cam Bible a rel i thawngṭha ngai lengmang i aa thleng thluahmah lungsau thinfualnak in a ra toidornak le dawtnak te hin a rak thleng thluahmah i a hlan ah a fapa nih a bia a ngai lo ahcun a thinhun i awhrangpi a hromi pa kha kum khat chungah a von i thleng thluahmah i a fapa nih chim a ngai lo zongah thlalang a khuai piak an inn thlalang cu tluk in a huai chok ve a fa khi zawng fa bantuk um ve amah chim ning te maw inn chung thilri hrawh piak a cu zong cu a thinhun ti lo ai tu hlan i zei huaha lo mi thinhun mi pa cu lungsaunak Bawipa nih ai pek i a van i thleng i nemnak te a fapa cungah a chim i a cawnpiak kum khat hnu kum khat ar kal hlan i kum li a von rau ah a fapa cu kum 13 14 hrawng a von chuah. Cubak cun mino pawl liante an cial i sitawngmi US ram mi cu a tam tuk cu nan theih ko cu. Ṭhatlonak le an kal cuahmah mi ah khin a nu le a pa rak i tel lo. Khrihfabu picnic kal lio ah cu a fapa te cu a vai zulh ve. Upa pakhat nih chim, ziah na kal ve lo maw na hawile pawl sinah? No, ka kal lai lo. Ka pa nih a duh lomi cu ka kal lai lo tiah. A pa a um ti lo nain, a pa nih a hmuh ti lo nain Pathian nih a fapa thinlung chungah rian ṭuan i khuaruahhar bak a fapa te ai thleng. Cu fapa te kum 16 a si ah an khua ka va phan ṭhan. Ka va phan ṭhan a kum 16 nak ah an sinah cawnpiaknak ka va nei. Ka va nei zan ah mi i lengkainak um i an chairman te inn ah ka va tlung ṭhan tlung hotel ah ka tlung i an inn ah kan lengkai thlacam duhmi pa private te khan khan chungah thla ka cam a fapa nih a hmasa bik in kan ni mino te adang um ca chuak kan tim i zaangfahnak te siapa te thla rak ka cam piak tiah khin a khan chungah a ka auh cabawm a chuah i thlaici a tum rian ka ṭuanmi a hmasa bik thlaithar cun cheura chuak ka phun zong a chiahmi si a dihlak in siapa nangmah kan pek tiah kum 16 ngakchia pa te nih thlaici a rak ka tuh ka ruahnak ah a pa nih fial tiah ka ruah a fapa cu chuah hnu ah khan mileng ka an dih hnu an pa cu chairman pa cu ka hal ve lo pa ka ti na fapa hi tangka pek dingah na fialmi si maw ti no siapa te ka fial lo ti zia ti ka chuai cabawm hi zoh na fapa nih cuti si ahcun amah lungthawh te bak in thlaici tu ko hi ka ti Pathian rian ka ṭuannak ah kum 16 a no cem amah kutchuak rianṭuanmi phatṭha rianṭuanmi a hmuhmi hmasa bik Bawipa caah tiah a rak pekmi cu ngakchia pa te cu a si. Kum 9 a si lio ah khuaruahhar in a nun a rawk nain huatchuak takin a um nain a pa a van i thleng hmasa i zohchun awk tlakmi a pa chunglei dawtnak in a rum hnu ah cunglei rami thlarau fimnak in a khah hnu ah a fale kha a hruai ṭhan tikah a fale a nupi le hmai ah zohchun awk tlakmi pa a chuah ṭhan ve. Nu le pa hna, atu ah kan fale pawl kan fale pawl tiah nan ti lengmang mi hi na fa nakin nangmah hi thlen cu. Na fa hi excuse ah hmang hlah. Na fa nakin nangmah na ko thlen na cu cang hi. Bia voi khat cu kan i ruah ti min Aung Hlaing kong kha bia le lam phan i van chim in pastor pa pakhat in hi tluk in Kawlram harnak pek in Min Aung Hlaing i aw kha zei khum van si pe ka tiah a sungkhan riangmang khi mipi pawl harnak rak kan pe ti hlah law kanmah zong khin nanmah mipi kut chungah aana kan in pek ko kanmah zong harnak ram pe ti hlah law rampi caah tiin a sungkhan seh law Kawlram mipi chungah aana ap ṭhan seh law a hmaanmi thil hi tuah duh ahcun tuah khawh si maw tuah seh law zeitluk in kan dihlak caah Kawlrampi ca le amah ca zongah hin a ṭhat hnga aw timi kha pastor pawl biaruah nuam khan a van ruat i cu kong cu ka lungthin chungah a ra i aw Min Aung Hlaing zong hi a hmaanmi thil te hi eh ka palh ko ka sual tuk caah ka ngaichih ko cucaah hin harnak tu ka rak ka tha hlah law Kawlrampi aana kan in pek hna tiin tuah seh law a ngah ko hnga timi ruahnak te khi a Min Aung Hlaing ka chim duhmi si lo maw nanmah nu le pa cio zong hi tluk in na family a nuam lo hi tluk in lungretheihnak ah nai na rum i right hi tluk in nai nuam lomi hi chungkhar na si cang si ahcun na lungthin kha i ṭhumh law Pathian lei tu ah a hmaanmi a dikmi lam kha zulh law Jesuh nu tu ah zulh sehlaw zeitluk in nan chungkhar chungkhar nuam a cang te lai. Cucaah nu le pa nangmah hi dakaw thlen herhmi cu a si. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Ka bia donghnak le ka van kal si ahcun ti crusade camp ka tuah ah hin camp ah hin mino tam tak an hlip hlau i an i thlen. An i thlen i an i nuam, an i lawm. Nain tlawmpal a van rau tikah thlali nga a van rau tikah an thawngpang ka hal ṭhan. Hmaikum hna a van phan tikah an thawngpang ka hal ṭhan tikah mino pawl an tlu ṭhan mi an tam pe. An rawkral ṭhan. Zei ruangah si hnga ti ka ruah lengmang i a phi ka chuahter khawmi a tampi lak i pakhat cu aw nu le pa nih pei thazaang an pek chin lo i Khrihfabu chungah pei mino pawl support pek lo in pei anmah duhning theng in an kal peng rih caah pei a lungthawhmi mino lungthawhnak vialte na thahter ṭhan cu. Ka hmuh balmi chungkhar pakhat kan chim hmanh lai. Khem ah a nun ai thlen. A fanu te nih hin a nu le pa ka nu ka pa chungkhar thlacamnak ngeih u sih tiah a fa nih a nu a pa a auh ṭhan. Lai nu lai pa cu nan theih ko cu. Meeting tuah fel tuk. Thil dang ah cun fel tuk, inn rian ah fel tuk, rianṭuan ah fel tuk nain thlarau lei ah vun cawlcangh ding si ahcun nai theihter lo hi. Na theih lo si lo. Na theihmi man kha hrial nai tim. Ka manh lo na ti che, meeting um na ti che, zeitin si maw ai ṭhial lengmang i voikhat a fanu te nih au aa theihter duh lo. Voi hnih au, voi thum au, a voi tam tuk a nu le pa thazaang pek an chuah duh lo tikah cun a fa a tha chia. Ka nu ka pa chungkhar thlacam tuah ding man ka auh lengmang nih a duh lo a ti. A ling tales cang cu. Nu le pa nih hruai dingmi kha fale nih hruai hmanh ah cheukhat nu le pa cu thazaang pek an duh rih lo. A fawimi thadammi lawng te an zulh peng. I manh le cangka in phone lawng te zoh peng. Nu le pa hna na thlen ma hau. Hitin ning in na kal peng si ahcun rawkralnak nun ah na phan sual lai. Bawipa nih pek an duhmi rumnak taktak co lo in na um sual lai. Cucaah na lungthin i ṭhumh law Pathian duhning tein thlen ve cang u si timi ah voi thumnak nawl ṭhan ka von duh. Bawipa nih fiannak in pek ko seh. Voikhat te na bawng ṭhumi von chim ta thlen na cu cang hi thlen ka cu cang tiah von chim ta thlen kan cu cang sihmanhsehlaw tho ṭuan ei in a za ti lo a tak in a duhmi cu Jesuh Khrih in a kan thlen piak. Hallelujah! Pakhatnak nun thlennak taktak cu lungthlennak in ai thawk. Pahnihnak nun thlennak taktak cu Jesuh Khrih thawngin a si. Thiang Thlarau thawngin a si. Pathumnak nun thlennak taktak cu Pathian bia thawngin a si. Zeitluk in khamnak na co ciami na si zongah Bawipa dawtnak na theih zongah Pathian bia rel nun na nei hlan lo chung cu cunglei in fimnak na ngei rih bal lai lo. Laimi tamtak cunglei fimnak kan baunak a ruang, dawtnak lei ah kan sifahnak a ruang, Pathian bia kan sifahnak a ruang, Bible re kan tha thu tuk. Zarhpini sermon i rinh hlah a ngah lo. Kum khat voikhat crusade i rinh hlah a ngah lo. Nangmah tein Bible rel nun ngei ding ah i thlen ve cang. A tak te nu le pa chungkhar nuamser na duh i cunglei rami rumnak vialte co na duh ahcun thaizing ihsin thawk in nangmah te Bible rel ve cang. Hallelujah! Nangmah te na rel ahcun an chap hrimhrim te lai. Pathian bia a rel lengmangmi Pathian fa cu cunglei a rami thlarau fimnak in a khah bak ve. Bible rel kan dai thlam tuk lawlaw seh. Thil dang tuah kan fel ṭung i Pathian bia rel kan dai thlam ahcun na nun hi aa thlen kho bal lai lo. A donghnak bik a palinak pakhatnak nun thlennak tak cu lungthlennak. Pahnihnak nun thlennak cu Jesuh thawng a si. Pathumnak nun thlennak cu a bia thawng a si. A donghnak bik palinak nun thlennak cu na kaltak dingmi na kaltak hrimhrim hau te lai. Na kaltak a hermi hihi cu ka nun a ka dawntu a si. Ka caan tamtak a ka laktu a si. Ka nun a ka rawkraltu le kalpimi si ti na theihmi kaltak a hermi cu kaltak ve cang hna u si. Na kaltak sian hlan lo chung cu nangmah sining keng in na si peng ko lai. Lainu Laipa Pathian fa tampi an ṭhangcho lonak ruang cu kaltak dingmi tuk kan kaltak lo cu. Kan tlaihchanmi kha kan tlaih peng caah pei cucaah pei thluachuah thar kan co khawh lonak cu a si. Mah ruangah nu le pa u le nau vialte hna Pathian thawng i Laitlang a sifakmi dirhmun in Bawipa nih ram ṭha ram nuam ah a kan cawisan. Atu in na co ciami thluachuah hi a dihlak si rih lo. Hinak in Pathian nih cawisan chinchin an duh bia. Atu nakin Pathian nih hin a sunparnak a ram kauhnak ding ca i hman a kan duh hi. Nangmah nu le pa nih atu nai kan chimh ning in thlarau lei a rummi cunglei rami fimnak in a khahmi dawtnak in a rummi toidor nun na neimi rumnak taktak ngeihmi na si ahcun zohchun awk tlakmi nangmah nunzia nih hin nan fale kha a thlen ve te lai i cu tikah nangmah nin thawngṭha na chimh thiam lo zongah na fanu na fapa kha Pathian nih a hmang lai i miphun dang hna sinah Pathian in a pennak a sunparnak caah nan fale pawl an hmang te lai. Cucaah kanmah nu le pa hrimhrim thlen a herhmi cu thleng cang u sih law Pathian bia in nifa tinte kan nunnak Bawipa duhning tein kal hlan u sih law Pathian mit hmai tu kawl ve cang hna u sih. Ka van nolh lai donghnak ve pakhatnak nun thlen na duh ahcun na lungthin nai thlen hau. Pahnihnak na nun an thlen khotu taktak cu Thiang Thlarau rianṭuannak lawnglawng a si. Jesuh thawng lawnglawng a si caah Bawipa hmunhma kan pek hau. Pathumnak na nunnak an thlentu taktak cu Pathian bia a si. A palinak na nunnak an thlentu taktak cu na kaltak a herhmi pawl na kaltaknak thawng lawng a si te lai. Cucaah kan theimi Pathian bia ningin Bawipa nih thluachuah in pek sehlaw nan dihlak in rumnak taktak a simi cunglei rami thlarau fimnak dawtnak lei ah a rummi Pathian bia lei ah a rummi taksa lei lawng si loin zeilei paoh tein Pathian nih an tinpiakmi rumnak taktak a comi nun ngei khawhnak ding caah Bawipa nih thluachuah pek ko seh. Tampi kai lawm.